kümme füüsika ja kümme keemia õpetajat saavad lae programmiga oma tunde põnevamaks muuta. Koolid võidavad sellest programmist samuti, sest reaalainete õpetajaid tuleb see läbi juurde. Tõukside juhid teevad igal aastal sadu õnnetusi. Peamiseks põhjuseks liigne uljus ja tähelepanematus. Tere vaatama Tallinna uudiseid. Reaalainete õpetajate põud on suur, samas pitsitab ka inseneride puudus. 6 Eesti ettevõtet on loonud haridusprogrammi LaeEnd, et muuta reaalainete õpetamine koolis atraktiivsemaks nii õpilastele kui ka õpetajatele. LaeEnd haridusprogrammi loomise taga olevad ettevõtted Enefit, Fermi Energia, LHV, Metrosert, Nordecon ja ABB puutuvad ühel või teisel moel kokku inseneeria, tehnoloogia või loodusteadustega. ABB Baltikumi juht Jukka Patrikainen võib oma valdkonna näitel öelda, et insenere napib, samas kui rohepööre ja tehnoloogia areng peaks olema meie tulevik. Noored on vaja särtsekat ja motiveeritud opettajat Meil on sel hetkel nii suured muudatused tehnoloogias käymäs üle maailmas, et meil on vaja rohkem saa sit reaaliopettajaa nyt koolisse ja tuua sitä pilttikaa kooli, että tööstys tahab koos olla oppilaste ja opettajate kaa. Et olukord natukenegi leeveneks on juba 2 hooaega LaeEnd programmiga muudetud koolides põnevamaks füüsikatunde. Seni programmis osalenud füüsikaõpetajad on partnerite abil loonud ise õppevideosid ning praktilise töömaterjale, mis innustaks noori rohkem füüsikaga tegelema ja aitaks õpetajal oma tööd teha. Füüsika igavaine on kindlasti väidan vastu. Füüsika on väga-väga huvitav, sest füüsika on ju kõik, mis meie ümber on. Ja teiselt poolt, et füüsika võib-olla teeb seda igavaks, et kui ta jääb nagu arusaamatuks, aga siis tulebki appi see, kui palju eksperimente teha, palju rääkida elulistest näidetest, kuidas see, mida me füüsikas räägime, on seotud igapäevase tegevusega. Just eksperimenteerimine on võlusõnaga reaalkooli keemiaõpetaja Martin Saare jaoks, kelle sõnul on praegu koole, kus keemiaõppe möödub kordagi katseid tegemata, sest vahendeid napib. Ilma näiteks eksperimentaalsete töödeta mina keemiat, see õpetamine, ma ei kujuta ette seda, see võtaks ära õpilastelt ühe väga olulise osa, kus ta saab oma meeltega igas mõttes tajuda protsesse, neid seaduspärasusi tundma õppida. Aga vahendid ei ole ainukesed, mida napib, sest tihti pole klassi ettega õpetajaid panna. Et meil on ka Tallinnas muide koole, kus näiteks pool aastat ei olegi keemiatunde, sest ei ole keemiaõpetajat. Ja siis leitakse võimalus, et keegi võtab need keemiatunnid. Et selline, see on tegelikult ebaaus nende laste arengu suhtes. Sellest aastast kutsutaksegi LaeEnd haridusprogrammi kampega keemiaõpetajaid ning oma lemmik füüsika ja keemiaõpetaja kandidaadi saab esitada 22. aprillini. Eelmisel aastal kaotas tööl oma elu 10 inimest. Kõik need 10 tööealist inimest, kes elu kaotasid, on kellegi lapsed, abikaasad, elukaaslased, emad, isad. Nende õnnetuste tagajärjel kaotas oma vanema aga 20 last. Nii selgub Tööinspektsiooni 2023. aasta tööohutuse statistikast. Tööinspektsioon rõhutab, et üks võimalus tööõnnetuste ennetamiseks on töökeskkonna riskianalüüsi koostamine ja selle järjepidev uuendamine. 2023. aastal toimus keskmiselt 8 tööõnnetust päevas. Jätkuvalt on problemaatilisem sektor ehitus, kus möödunud aastal juhtus 281 tööõnnetust, millest 3 lõppesid surmaga. Surmade puhul me ei saa lõpliku põhjuseid öelda, et kes on tingimata süüdi, sellepärast, et neid uurib prokuratuur. Aga kui tõmbame paralleeli õnnetuste peale, siis tihti on see, et näiteks töötaja ise ei kanna, ka siis kaitsevahendid, rakmeid, kiivreid ja mingisugust turvavarustust, aga samal ajal tööandjaga ei nõua, on tegemata mingisugused juhendamised, analüüsid ja riskianalüüsid. Mõlemapoolne hooletus. Päris tihti see nii on, jah. Kõik need 10 tööealist inimest, kes möödunud aastal tööd tehes elu kaotasid, on kellegi lapsed, elukaaslased, emad, isad. Suure tõenäosusega kaotas nende õnnetuste tagajärjel oma vanema 20 last. Ka ühe toitja kaotamine perele on suur löök. Eestis ei ole tööõnnetusega kutsaõiguste kindlustuse süsteemi. See tähendab seda, et need juhtumid peaksid käima läbi kohtu. Et eelmisel aastal ei ole ühtegi näidet tuua, et surma juhtumil lähedased oleks kohtus läbi käinud. Küll aga on 3 kutsaõigestumise juhtumid, kus töötaja ise käis 2 kohtuastet siis läbi. Ühel juhul mõisteti välja 100 eurot moraalse kahju hüvitamist. Teisel juhul oli tegemist siis ülekoormus haigusega ja kolmandal juhul mõisteti välja töövõimetuse kaotus
või 40% igakuiselt miinimum töötasust, me räägime hetkel alla 300 eurosest hüvitisest. Keeruline on olukord ka transpordisektoris, kus õnnetusse sattumise risk ja kahjud on suured. See võib olla ka üks põhjustest, miks transpordisektoris valitseb suur tööjõupuudus. Kujutage ette, hommikul lähete tööle, kõik korras, õhtul tulete koju, ootab teid 100 000 nõue. See on päris karm. Kas see on reaalselt juhtunud ka Eestis? Jah, et reaalselt on. Neid nõuded esitatud välja nõutud ei ole. Et on jäänud mitmekümne tuhandete piiridesse, aga see eeldab ka seda, et on tohutud kohtuvaidlused, kohtukulud, asjad, närvikulud ja nii edasi. Tööandja lihtsalt ei võta vastutust. Seal on olnud ka, et töötajad on ka süüdi, aga tööandjad on esitanud ehkupääle nõudeid. Seda näitab ka kohtu- ja töövaidluskomissionide praktika, kus on väga paljud nõuded kas tühistatud või siis vähendatud neid nõudeid. Kergliikuritega juhtuvate õnnetuste arv sageneb iga aastaga. Viimased nädalad on regionaalhaigla erakorralise meditsiini osakonda toonud juba mitu kümend kannatanut. Kui Põhjamaades tuleb tõuksil sõites kanda kiivrit, siis meil mitte. Kevad toob tänavatel enam kergliikureid ja rattureid. Mullu juhtus nende osalusel 302 õnnetust. Kui eelmise aasta aprillis oli õnnetusi 14, siis kuu hiljem juba 42 ning augustis läks kirja 66 õnnetust. Alates oktoobrist algas langus. Regionaalhaigla erakorralise meditsiini osakonna juht Vassili Novak kinnitab tänavuse pildi kohta, et midagi rõõmustavat pole. Kahe nädalaga on nende poole pöördunud 36 kannatanut. Mõned neist juba vajanud haiglaravi, enamus jäänud ambulatoorsele ravile, enamus on siis tugevad põrutused, haavad, marastused, aga rohkem kui pooltel oli ka luu vigastused. Murelikult vaatab tulevikule Tallinna kiirabi operatiivjuht Taave Treimus. Tänase seisuga me oleme näiteks elektritõukerataste puhul juba välja sõitud 18 korda, et esimene juhtum on siin veebruari keskpaigast. Kui me vaatame jalgrattureid, siis jalgratastel puhul me oleme täna juba 22 korda välja sõitud. Kergliikuri ja neljarattalise kokkupõrkes jääb alati kannatajaks nõrgem pool. Kui sul kiivrit peas ei ole, siis ära tõuksi otsa roni. Kui kiivrit peas ei ole, siis sellise kukkumismehanismiga, kus peaga tabad maad, näiteks äärekivi või midagi, siis need juhtunud õnnetused või olla üsna traagilised. Kui autos ja bussis tuleb kinnitada turvavöö, siis liiklusseadus kergliikuriga sõitmisel kiivrit ette ei näe. Taani näiteks on pannud kohustuslikuks selle kiivri kasutamise ja kasutatakse. Iga liiklusvahend on mõeldud sõiduks kaine peaga. Kahjuks kiputakse seda nõuet eirama. Väga palju õnnetusi ja tõukeratastega juhtub see, kui on juht joobes. Ehk siis ta on teadlikult alkoholi tarvitanud ja selle elektritõukerattega sõitma hakkanud. Reede laupäeva ja tõukerattaga seotud õnnetusi kindlasti saab siduda. Kiivri kandmine tõukerattal on kõige odavam elukindlustusvahend. Vajalike mineraalide ja rasvhapete saamiseks soovitatakse süüa kala 3 korda nädalas. Euroopa Liidu riikides nii palju kala süüaksegi, aga Eestis paraku mitte. Meil on kalatoodete hinnad viimase 2 aastaga teinud läbi suure tõusu ja värske uuring lisab, et kala on saamas Eestis jõukate inimeste toiduks. Eesti elanike lemmikkalad on lõhe, forell ja heeringas. Selgub värskest Eesti Konjunktuuri Instituudi uuringust. Aga mis olulisemgi, uuringus nähtub ka, et kuigi kala on jätkuvalt meie inimeste toidulaual tähtsal kohal, siis viimase 2 aasta jooksul on koguste mõttes hakatud kala vähem tarbima. Sama ajaperioodi jooksul on ka kalatoodete hinnad tõusnud Eestis keskmiselt 145%. Uuringu tulemused tõesti näitavad, et mida suurema sissetulekuga tarbijagruppi siis see inimene kuulub, seda rohkem on ta kala ostnud ja või tarbinud. Ja teiseks, et mida vanem ta on, mida vanemasse gruppi kuulub, seda suurem kalasööja ta ka on. Euroopa Liidu riikides keskmiselt tarbitakse kala ühe elaniku kohta 23,7 kilogrammi aastas. See teeb nädalas 3 toidukorda, mis sisaldavad 150 grammi kala. Eestis süüakse kala ühe elaniku kohta aga 17,5 kilo aastas. Ehk siis nädala kohta teeb see vaid 2 toekamat kalatoitu. Tervisarengu instituudi soovituse järgi peaks aga iga inimene sööma kala ikka 3 korda
korda nädalas ning oluline on, et toidulaual varieeruksid nii rasvane kui ka vähese rasvasisaldusega kala. Et siis riske hajutada, et rasvases kalas võivad kuhjuda ka kahjulikud ühendid, et siis see tõttu on see soovitus, et eelistada ka vähärasvast ja mõõduka rasvasisaldusega kala. Aga ma kindlasti tooks välja, et rasvane kala on hea polukülastamata rasvhapete allikas ja ka D-vitamiini allikas, et vähärasvane kala seda ei ole. Siiski rasvasema kala söömisel on riskide vähendamiseks soovituslik eemaldada kalanahad ning mitte süüa ka kala rasvast kõhu äärt. Kalatoodete tootjatel tasub aga mõelda, kuidas meelitada värsket ja maitsvat kala sööma ka nooremaid inimesi. Tallinn on Ukrainale kahe aasta jooksul üle andnud juba 6 täisvarustuses kiirabiautot. Nüüd lisandub neile veel 5. Üle antakse 4 Mercedes-Benz Sprinter 319 ja 1 Volkswagen Crafter kiirabiauto. Üks kiirabiauto läheb Tallinna sõpruslinnale Odessale, üks Harkivi oblasti, üks Dnipropetrovski oblasti ja 2 kiirabiautot Sõtomõri oblasti sõjaväe administratsioonile. Autod olid Tallinna kiirabis kasutusel kuni 2023. aastani. Lisaks 5 kiirabiautole saadab Tallinna kiirabi Ukrainasse ka esmaabis vajalikku meditsiinitehnikat, elektrilisi, aspiraatoreid, defibrillaatoreid ja muud taolist. Meeleolukas laste festival Vikerkaar pakkus juba 10. korda erivajadustega lastele võimaluse oma andeid proovile panna ning laval esinemist harjutada. Lindakivi kultuurikeskuses toimus juba 10. korda erivajadustega laste muusikafestival Vikerkaar. Lauldi, tantsiti ja mängiti erinevaid pille. Korraldajate sõnul sümboliseerib festivali pealkiri Vikerkaar emotsioonide värvilisust, mida lapsed oma esinemistega loovad. Vikerkaar, see on koostab 7 värvit ja see on muidugi 7 meeleolud. See on meie festival nii palju ja palju värvilised. Ja mina arvan, see lapsed laulavad, muidugi tantsivad, mängivad ja ilusad meeleoluga siin. Kokku astus laval üles 150 väikest artisti. Laste esinemised rikastavad kohaliku kultuurielu ning taoline festival on lastele suurepärane võimalus oma andeid näidata ja esinemist harjutada. Me oleme kõik väga erinevad ja see, et igal inimesel on võimalus eneseväljendamiseks, on meie linnaosa jaoks väga oluline. Meil osalevad lapsed praktiliselt igast lasteaiast ja tulevad ka mujalt linnaosadest ka. Ja siin saavad lapsed nii esinemise kogemuse kui ka üleüldiselt väga mitmeid kogemusi korraga, mis on nende jaoks väga oluline. Ürituse lõppedes said kõik festivali osalejad tänukirjad ning maiustusi. Lähipäevil kukub õhusooja maksimum taas 14 kraadi juurde. Nii lubab Keskkonnaagentuur. Vaatame Tallinna ilmaennustust, kui külmaks siin võib siis minna või siiski mitte. Neljapäeva hommikul vähese pilvisusega, päeval pilvin ilm ja õhtul hakkab vihma sadama. Puhub läänekaare tuul 5-7 meetrit sekundis, sooja 5-9 kraadi. Reede hommikul selge, päevast alates vahelduva pilvisusega selgimistega ilm, puhub läänekaare tuul 3-5 meetrit sekundis, sooja kraade 4-13. Laupäeval vähese pilvisusega selgimistega ilm, tuul pöördub läänest põhja ja puhub 2-5 meetrit sekundis, sooja 6-9 kraadi. Head sõbrad, aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Meie lugudele saate pilgu peale heita ka YouTube'i Linnameedia kanalis. Kohtumiseni!